Malɛ, malɛ, Musa. Musa Deng, air traffic, one late. Welcome, welcome. Welcome. Cɛ ner, cɛ ner, welcome. Cɛ ner, ner nas, cɛ ner. Welcome. Aldi, welcome. Mal mi gua, mal mi dit, Bible, welcome. Man cu diɛɛr, man piny, Joel, Moses, welcome. Cɛ ner. Welcome, welcome, nɛy ti nɔs. Ciarɛ jɛ. The news. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Agilɛ pan mal mi gua lɔ. Mal mi gua. Ama cie channel rɛ ba banɛ ko ba kɔn cɔp lɛr. Nɛy rɛ kɔkiɛni. A cɛ yɛ ner kɛ ciöt Guan kɛ Gat kɛ Yieen Gɔaa rɛl rɔ. Kɛn dan diɔk Kuoth kɛl. Welcome to Manuel Dial, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Gɔɔk Kiwɛc. Ɛn mal kɔn, yɛn ɛ diaal, banɛ diaal ti yɛn tin, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ban ti di liŋ kɛ thok nath, kɛ thok nɛɛni ti nath, kɛ Manuel Dial ɛn Puɔ TV. Ɛn yɛn diaal bia kɛ mal, yɛn ɛ kan ni ner, kɛ yɔɔbä, bia lɔ wä jɛ kɛ ner, kɛ yɛn ner yɛn diaal. Mal mi gua kor ka Kuɔth biɛl, mal mi gua lɔŋ Tut, dɔ yak lies. Welcome. Banɛ rɔ ku pal piny kä banɛ rɔ gur kä lɛɛr kä ciarɛ jɛ yɛn ɛ diaal a tɔ mi ci raan ben a la ciɛɛr kɛ ŋa yɛ kɛ yɛn Nuɔri yɛn diaal, yɛn Nuɔri ti gɔw ti go̱r wä bi nyin Nuɔri liŋ. Cikɛ yɛn ɛ di bi mɛ liŋ ni ŋu ci tuɔɔk wä, a di kuäär kɛ dit. Kɛ Nuɔri tin cuɔm dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö tëëk Nuɔri ŋu mi kɛn a liŋ thi̱n a walɛ ŋɔ. Kɛ ti ca ci tuɔɔk kɛnɛ ti wee kɛ tin bi wä kɛ tin ŋot. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ mi ci raan ben a la ciɛɛr kɛ ɣöö ciɛɛr thilɛ riɛŋ mi te thi̱n. Ɣöö bi Nuɔr kɔn wä raar. Nya gua yaŋ wal mi gua kuäär kɛ dit. A ɣöö bi Nuɔr kɔn kulɛ wä wä. Ɛn jɛ ɛn nyi bol dɔ wä, welcome. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ ku wä wä, kuanɛ rɔɔdan pal piny, kuanɛ wä mi liŋ kɔn kɛ lɛɛr. Kä ciarɛ kɛ. Mi nhiam kä Akobo County. A walɛ ci kuäär, la kuäär Jɔŋlei ni Doctor Riek Gai Kok. Jɛn ci jiɛɛn kä Jɔŋlei State cɛ wä kä Akobo. Cɛ wä kä Akobo. Kɛ wä Akobo ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci dec ni kɛ wä thi̱n, cäŋ ëëdan ci kɛn a wä juɔc, ci kɛn ya̱a̱ wä juɔc kä ci kɛn caam ni juɔc raar thi̱n. Walɛ cɛ cop thi̱n. Doctor Riek Gai ca lor, kɛn ti ca lor, cikɛ kɛn ɛ diaal, kɛ kɛn ɛ ci te rɛɛk tin kɛn ɛ thilɛ riɛk. Taban cikɛ nɛy diaal, tha̱a̱ŋ naath diaal kɛn ci wä yiëër, ci wä kui̱ yiëër ni kä Akobo. Cɛ cop a walɛ, ca lor nɛy ni te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä kɛɛl. Mäni tɔt kɛ nɛy ti tɔt. Cɛ kɛn duuni a lor. Latdɛ jɛ kɛn kuëth ma kuac. Latdɛ jɛ a wec tekɛ mal, a wec kɔc. Thilɛ wec mi dee tekɛ mal, a wec kɔc. Kä juɔc ɛn ina, a cɛ män kɛnɛ gaat, cɛ kɛ juɔc kui̱ yiëër, cɛ kɛ juɔc yiëër. Dee wec kulɛ te mal, a wec kɔc di. Kä duŋ bäni ji̱n kɛ mal baaŋ, a thil nɛn ya joc, thil nɛn ya näk, ci na näk, ci wec däk, ci däŋni kä gön, ci yom nööni kä mor. Ku ni wec te mal a wec kɔc. Dee wec kulɛ te mal di kä ci na thuk näk. Dee ni wec a näk mäni dɔŋ. Ti tek run 40, 40, mäni gaat, mäni män, ca män humiliate, ca gaat ŋa̱r ŋa̱r, gaat nyiet. Ca wec däk kɛɛliw ca cuath. Kä ji̱n i̱ wec tekɛ mal, la wec mi kulɛ te mal la Doctor Riek Gai. La wec te mal la nakä ni naath. Mal ca ya lat kɛ kɛ ɣöö beth mi gɔw ŋɔaani. Dee tek wec bɛ lar wec tek wec kɔc kɛ thuk na näk. Ka ni kɛn ji̱ Akobo ci guic kui̱ yiëër. Ka kä Akobo ka kä Tiɛɛr Koor kɛn diaal ro̱l bunyni. A kui̱c ɛmɔ Wuni ciɛ jɛn ma lät yɛn a bɛ yɛ jek yɔ̱ŋ wëë thiec ni gaatkun bɛ yɛ thiec. Kɛ ram mi däk dhɔriɛn ciɛ ram mi com. Ciɛ ram mi com ram mi däk dhɔriɛn ni kɛ wä bɛ duɔ̱ɔ̱r jek kiɛ wä bä ni kuäär. Min ci la̱t cäŋ ni Akobo mi yi wä thi̱n jek i̱ jɛ gɔaa ɛn täämɛ ca ji̱ lor nɛy diaal ci nɛy diaal ji̱ kɛ jiɛɛn ji̱ kɛ rɔ bar. Kɛ wä nakä kɛ kä bi na kuɔk wee wec kɔc ɛ wec ɛŋu kulɛ kɔc. Ɛ wec ɛŋu kulɛ kɔc ɛ wec ŋu. Ɛ mɛtdan ɛ bi kɛ nhiam mɛtdan ɛ jɛn ɛ ŋuänɛ. Ɛn täämɛ mɛ ci luny jɔk ɛ ciɛ min jek tëëdi. Ma ciɛ däk. Rɛy lɔɔkä ŋa däk ɛmɔ Riɛk Ga̱a̱c Kok däk ɛ ji̱n. Ɛ ji̱n däk ɛmɔ kumɛ raan ciɛ lar wal ciɛ lar wal ɛ ɣöö ni cien mi ruëëk ɛ kumɛ ni da̱r ɔ. Ni mëë kuany kɛ yi̱ ciɛ lat ɛn cien mi ruëëk ɛ kumɛ ni da̱r ɔ ruac ɛmɔ ciɛ lat. Ɛn ɣöö bɛ thil a ɣöö rɛy lɔɔkä ma lät i̱ ji̱n. Ku la riɛn ni mëëdan ni kuany kɛ ji̱ lo̱k a ɣöö rɛy lɔɔkä. Cäŋ ni ɛn kuëth ma kuac ɛn täämɛ ma cɛ wä ɛ duundu. Mëëdan tëëkɛ kum mi yiël ɛn täämɛ cɛ la̱th ni kum mi dɛɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ wec mi kɔc wec ŋut dee kuac ɛ kä ciɛ däk. Tëë wec dee kɔc a na thuk ɛ näk thi̱n ca wec cua̱th kɛɛliw ca kuak diaal yɛr dee kulɛ kɔc i̱di Riɛk Ga̱a̱c. Mi ci yɛn ɛ po̱c kɛ kacä. La lat yɛn ti ci dee rɔ dee mi lot kɛ ɣöö dee lat. Niɛ dee dan ci dee puɔc kɛ jɛ niɛ nɛn luɔrɔ ji̱ kɛn ji̱ kööbä. Luɔrɔ ji̱ dhaan niɛ nɛn luɔrɔ cikɛ guic ta̱a̱ tekɛ. Ci yɛn a puɔc inu wä gaat ja̱a̱n wä kɛ dhɔriɛn. Gɔaa dhɔriɛn. A rial kɛnɛ a la kɔ a luɔr kɛ ni gɔaa kɛ thor biëëli kä yɛn pua̱nykun wanɛ mɛ. Li̱w ni ciɛ muɔɔrikun. Ci yɛn a puɔc. A kɔnɔ a jɛn ni naan in la news kä kɔn a ɣöö Doctor Riek Gai cɛ cop kä Kobe walɛ jakä Kobe. Kɛnɛ kuëth ëë dan ëë wä dee ni nööŋ ëë ci kac raar. Ɛn jɛ ɛnɔ nɔmɔ jɛn a bia liŋ yɛn diaal a ɣöö ci Riek Gai wä kä Kobe walɛ. A refugee di kɔn i̱ cuc kakä Kobe kakä Tiɛɛr Gol. Ŋot a luäk kɔn kɛ mi luäk kɔn kɛ. Kä kɔn mi luäk kɔn kɛ kɛn nɛy diaal i̱ ci wä kui̱c. Ram mi duundɛ la wee mi ci wä mi ci cop ba dɛɛk kä kɛ wä ŋot ti mi naan luäk mi go̱o̱r la̱t. Lam na wa mi lua̱ŋ nɛni kɛ ci wä bi wä min ci yio̱w ti thop pan ni dɔ̱ŋ cɛ ro̱ŋ kän kɛ ro̱ŋ. Mi tëë duɔ̱ɔ̱r lam ni a nyɔk ni jɛ kɛ go̱o̱r mi yɛn ɛ gurup ɛ tɔ̱ la bi rɔ̱dun nyɔk kɛ mi tɔt inɔnɔ. Mi tɔt mi tɔt inɔ la wee a thop nɛ mi tɔt mi tɔt luäŋ mi duɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛ ɛn ko cuarɛ bi wee mëë ca liŋ i̱ ci nɛ yio̱w ti thop i̱ dɔ̱ŋ cikɛ ro̱ŋ kän kɛ ro̱ŋ nɛy ti kɔn ŋuan kɛ lɔ̱ŋ kä cuc kɛ. Lam na wanɛ mi thop ni nikɛ mi tɔt i̱ cia nyɔk jäk la wee a thop. Ɛn jɛ ɛn ko kɛn na ŋuan kɛ te gaat thi̱n kɛ män kɛ nɛy ti dit. Ɛn jɛ ɛn kɔn kä man wääri te nɛy lɛt te nɛy lɛt te ti ci nɛy kɛ rol. Bikɛ cop kä kɛ bia kɛ nɛn bä. Gua̱a̱ndan ca kɛ rial kä ko mëëdan ëë dee kɛ pɛ̈th ɛn ëë ca kööp ɛ juɔk ɛn juɔc yiëër. Ɛn ëë guɛc kɛ ni mëë inɛ ti ben raar kui̱c ɛmɛ nɛ dɔ̱ŋ dee ciaŋ ben rɔ bä pal piny cua na yoc juɔc yiëër cu ciaŋ yoc jiɛɛk bä ni ɛn gua̱a̱ lɛl lɛ jäk yio̱w kɛ gua̱a̱ ba cuɔ yoc thil. Tɛm kun a te rial idiɛn kä ko ba kɛ kulɛ wä nyɔk guur kɛ kui̱ yiëër. Ɛn jɛ ni cia kulɛ nɛn mi naan bä kä puɔl bi ɣöö cɛ na kulɛ wä guɔ̱ɔ̱r kui̱ yiëër kua kɛ lɛ wä nyɔk kɛ käm kɛ. Ɛn jɛ kɛn ŋɔaani mëë jäny min jäny kɛ ŋɔaani kɛ ɣöö ci wec ben dak. Ɛn ni mëë kän duŋ kän wec dak. Ni ɛn ti kualɛ cualɛ walɛ puɔl bi ciɛ ca kɛ thom ni kä kööbä cɛ ŋi̱i̱. Lakin kɛ wec wec ben dak. Thilɛ ŋu bä ɛn täämɛ mɛ ci kɛn kɛ wä jɛ kui̱ yiëër ɔ bä ŋot ɔ bä bikɛ a ŋɔaani. Ɛn jɛ ɛn ba kä guɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ yiëër kɛn tin diaal i̱ ca rial kä kui̱diɛn ba guɔ̱ɔ̱r kɛ kä Tiɛɛr Gol. Ɛn jɛ ɛn wanɛ wänɛ kɔn kɛ mi luäk kɔn kɛ. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ cuanɛ luäk cuanɛ jɛ kä cuɔ̱ŋ mi tɔɔlɛ cia jäk la wee a thopɛ. Kɛ na ŋuan kɛ lɔ̱ŋ cäŋɛ ni ɛn ti ca thop cikɛ ro̱ŋ kɛ. Cikɛ ro̱ŋ kɛ. La waŋ mi go̱o̱r wä dee kä rep. Ciarɛ news kɔn ya jama ciarɛ. Wek wä piny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wä news go̱o̱r kɛn wä ba kɛ ciar. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱c ɛmɔ wanɛ mi luäk kɔn nɛ kɔn tekɛ Tiɛɛr Gol dɔŋ kɛ män kɛ gaat kɛ nɛ di dit cuc kɛ. Wanɛ mi luäk kɔn kɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛn dan ɛn ci tuɔɔk kä ɣöö banɛ luäk ɛ ci dee jiääk banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kä Tiɛɛr Gol. A jɛn naan ya puɔl bi nɛn kɛn tëë kɔn dee thom ni kä Tiɛɛr Gol. Ni kä Köpɛ te ya kä guɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛn a kui̱ yɛn nɛn cɔɔl ɛ nɛy kɔn män ya duɔl piny kɛ tëë kɔn dee thom ni kä Köpɛ. Ŋot ɛ bä ji̱ ram ɛ ci duɔ̱ɔ̱r dee thop kä kɛ ɣöö mëë ci wec da̱k nyɔkä kɛ mi thop jɛ bä ba kä guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kui̱ mi. Ɛn jɛ nɔmɔ jɛn dee lar ma li̱i̱t, welcome, welcome. Mi rɛ diɛn, Doctor Riek Machar, mëë ci Kiir wä kä South Africa, ca wä jiök kɛ nɛy diaal, ji̱ malä diaal, kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, kɛ ji̱ ŋukä, kɛ Africa Union, kɛ IGAD, kɛ whatever, gui̱ny muɔ̱ɔ̱n, ca wä jiök biɛ wä lony. Ca jiök biɛ wä lony. Wä lonyɛ. Ɛn täämɛ mɛ cɛ benɛ, ci ka ruac, ka thi̱n ɛ ɣöö bɛ lony kiɛ ca bä lony. Kɛ ɣöö cɛ lɛ ben tekɛ rɔal mɛ di̱i̱t kä kɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti lät kä kɛ interest diɛn. Mil ci interest wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ben. Lɛ kɛn ɛ ben ɛ guic ɛ ɣöö ci interest diɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ka ruac thi̱n, ɛn ɣöö nɛnɛ ba Doctor Riek Machar lony kiɛ bi kɛn ɛ pen. Mɔ kɛn ɛ pen bi kɛn ɛ la̱r nɛy ti kɔn la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ci nɛy ɛ pen. And then mi lɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ te mi lɛl ɛn bɛ yo̱ lɛl. Kä mi thil mi la lɛl ɛn bɛ yo̱ pal kɛ. Jɛn ŋak nɔmɔ daanɛ te kamdiɛn ɛ tɛmɛ. Kɛ mi yɛ wä South Africa ca jiö lony kä cɛ nhɔk. Cɛ nhɔk bɛ kɛ wä lony. Ɛn tɛmɛ cɛ lɛ ben biɛt. Cɛ lɛ ben biɛt, ɛ la ɣöö cɛ thil mil latdɛ. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dɔ̱ŋ ka ruac ba nyɔk ɛ thiec, kä ba nyɔk ɛ thiec ɛ ɣöö bɛ tɔ̱rɔ bɛ kɛ lat. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ, jɛn daanɛ dee nyɔk ɛ mat thi̱n. Min a diɛn. Dollar, governor of Upper Nile, ja kä Nasir, ca wä kä Nasir County. Ca wä Nasir County, jɛn tɛmɛ busy lɔŋ, puɔc ɛ Nasir, yiëë jɛ jɛ kä kuanyɛ ŋɔaani diaal kä wee, kä wee bɛ wec bɛ rialikä yiëë jɛ jɛ. Cɛ wä wee ko̱r a kɔw bɛ di̱i̱r. Cɛ wä assess, cɛ wä guic cärɛ mi ca nɛn nɛn kɔn diaal. A jɛn ko̱r wa kɔw bɛ moc kɛ kubri. Bɛ moc kɛ kubri wä kula te guam lɛ di bam ni mal riŋ a jɛ kä burɛ biey bi kula riŋ a Nasir bɛ kula te gua luäk kɛn rɔɔdiɛn. Cɛ jɛ lɛt bä kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi community bɛ tekɛ jal mi gɔaa. Ciɛ jɛn lɛt a jɛ. Lɛt a jɛ kɛ ɣöö bi dec ni kiɛ rɔɔdiɛn mal a luäk. Ɛ jɛn lɛt ɛ jɛ ciɛ ɣöö tëëkɛ development duŋ community mi lɛt ɛ. Lɛt ɛ ni jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi dec ni kiɛn bikɛ rɔɔdiɛn mal ɛ luak kɛ mi tëë mi ci tuɔɔk. Ci ko̱r wa kɔk bi la ŋaak bi thor biɛlikiɛn cua riŋ ɛ pɛth. Ɛ jɛn ɛ daanɛ lɛt ɛ jɛ. A kɛn ku la̱t kɛ kui̱ ko̱r dɔ̱ŋ cäŋ rɛl ko̱r ɛ wä thuɔɔk dɔ̱ŋ ba lɛ wä youth kɛn ji̱ community. Tɛmɛ kɛn ɛ lɛt kɛ kui̱ ko̱r yɛn nhɔk mɛn go̱o̱r kɛn ɛ kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö tɛmɛ cäŋ dɔ̱ŋ ya bi lɛ däk. Ca bi däk cäŋ kɛɛl kɛn duun di ɛ lɛt kɛ ko bi kɛn a mal wa joc kɛ thɔr biɛl cäŋ ci kɛ thuɔɔk juɔ̱ny na ɛn bɛ lɛ ŋot bä bi community youth ɛ kɛn ɛ lɛt. Kui̱c ɛmɔ a jɛn in dee lar naath cuarɛ diɛɛr kɛ ɣöö ɛŋu mi lätdɛ kä lätdɛ mi tëë mi lätdɛ a lätdɛ. Yani ko̱r ɛmɛ yɛn bɛ te thi̱n wɛn ɛ la ko̱r bɛ thuɔ̱k. Banɛ nyieny pi̱ni a bɛ thuɔ̱k. Canɛ bi dɔ̱ŋ ko̱r. Cuarɛ jɛ li diw banɛ dɔ̱ŋ ko̱r, canɛ dee mɛ dɔ̱ŋ ko̱r. Banɛ nyieny pɛ tɛ gua̱a̱m bi thuɔ̱k kɛ jɛ. Bi lɛ lɛn ina. Ɛ tɛmɛ bä mi tëë ram mi lɛt a mi rɛ lɛt. Ɛn kubri mi la jɔali, ŋa̱di. Cɔalɛ di ni ciö lɔ kɔr wi. Ko̱r wa kɔw. A di̱i̱rɛ. A di̱i̱rɛ dee kɛ bi thɔr biɛl kɛn mal a cup kä Nasir kä bi cok burɛ biɛ cäŋ lɛl lɛ wä thuɔk ɛn ɔmɔ. Banɛ jɛ lɛ youth kɔn ji̱ community. Kɛ dɔŋ ca bi lɛ lɛl kɛ ko̱r. Ba ju youth ni jɛ kɛ nyin community. Ɛn jɛ ɛn. Ɛ kɛn duuni ɛn lɛt lɛl. Nɔmɔ, ɛ busy lɔŋ ɛ gat ɛ cɔali Dollar kä Nasir, ɛ very busy lɔŋ. Yani, very busy. Ɛ jɛ, la bɛ rɔɔdun ɛ naan ɛ kutdɛ cuara wiaa geedɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ very busy dɔŋ dee wä kec ɛ jɛ raan ɛn mi naan. Ɛ jɛ, kɛ ɣöö jɛn ca moc kɛ yio̱w. Yio̱w, mi naan te yio̱w ti thi̱n, ti ca kam jɛ, tëëkɛ interest thi̱n mi naan. Ciɛ interest community. Ɛn jɛ ɛnɔ, palä jɛ a lɛt. Yɛn nɛy ni go̱o̱r kutdɛ wiaa thi̱n. Yɛn ram mi lo̱k kutdɛ ti̱n rɔɔdu jɔk. jɛn ta̱a̱dɛ. Täämɛ gaat kɔn ŋäc yɛn ɛ ɣöö cikɛ wa̱a̱ thiäri kɛ ley, cikɛ wa̱a̱ thiäri kɛ ley kɛ ɣöö bakɛ kulɛ liak. Bakɛ kulɛ liak ya kɔn joc ɛ kɛn. Jɛn guiy yɛn ɛ kɛ ta̱a̱dan. Ku ram rɔɔda tɛt bɛ nɛɛkiɛn joc, bi ram rɔɔda tɛt bɛ nɛɛkiɛn joc, ɛn jɛ ɛnɔ. Kui̱ ɛn ko̱r mi jiäk. Ram mi ken nɛɛkiɛn joc ɛ täämɛ Jubɛ wa thɛl ɛ luɔt, la wa la jiök ni ɛ thɛl i̱ luɔt. Ani, cɛl ni cäŋ ɛn diaŋ ni duɔ̱ɔ̱r thɛm mi jäkä. Cakɛ kula ji̱ ram mi ci nɛɛkiɛn joc ɛ dhɔr yɛn däk, jɛn ɛ wut in jɛ wa jɛn wut in cuɔ̱ŋ. Ba kulɛ moc kɛ la̱t, kä muɔc kɛ jɛ kɛ yio̱w, kä muɔc jɛ kɛ guɔ̱r, kä muɔc kɛ jɛ kɛ nyal nyɛ ja̱a̱ni, kä muɔc kɛ jɛ kɛ kuän, muɔc kɛ jɛ whatever. Ɛn jɛ ɛn mi ken dhɔrun däk kiɛ ji̱ wut cuɔ̱ŋ kä Jubɛ. Ilɛ bi dhɔrun kɔn wä däk a bi yar a bä wä tɔt. Then bi kula wut kä Jubɛ. Ɛn jɛ ɛn kui̱c ɛmɔ jɛn naan a guic yɛn a dɔlɔr cärɛ kɛ lɛt wi̱i̱ yiër kɛnɛ ŋuk. Wec kuany la bi rɔ wa kuɛ a la tɛrɛ wa lɛ dhɛ thi̱n kuany ti te ni piny. Yec ka dhɔl ɛmɛ ŋu mi tuɔɔk kä jɛn ɛnɛ. Mi jɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ Nathɛr bɛ poc ɛ la ɣöö ni puɔ̱nydɛ pa̱ny ciɛ bi la puɔ̱ny nɛy ti kɔŋ la la̱a̱tkɛ. Ɛn jɛ la rɔ wa mat ɛ ni thi̱n ba kulɛ nɛn ɛ Kiir. Ba kulɛ nɛn ni kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ba kulɛ nɛn ni kä Jubɛ ɛ dɔlɔr ci la ni ɣöö cɛ rɔ man ni pucä. Hä? Ai, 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 tɛ, ai. A jɛn ɛ guic yɛn ɛ gaat gua̱a̱r, gaat kɔn. Thilɛ canɛ thil gaat. Canɛ thil gaat, cuarɛ wee te kɔn ɛ gaat. Lɛl ɛ guic ni ti kɔŋ ɛ ti, cu ti kɔn ɛ te wi̱ni ni cikɛ riɛw. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn ɛ dee lar kɔn ɛ ɣöö dɔlɔr ja di̱r i̱ ko̱r wa kɔw. Ko ca jiö dec ni tɔ̱tɔ̱ tɛmɛ thil gua̱a̱th la kɛn a luäk rɔɔdiɛn. A dier kɛ kɛ wä bi dec ni kula tɛ gua̱a̱th kua ji̱ burɛ biɛl ɛ la wä kɛ jɛ kɛnɛ ji̱ Nathɛr. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ jɛn daanɛ dier kɛ wi̱i̱ yiër. Kɛ mi go̱o̱r kɛ wä ba kaŋ ma kanɛ wä joc bä ba kulɛ mal cop ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ ka̱ŋ wa kanɛ wa jak kui̱c mi nɛnɛ kɛnɛ Gatluak Lɛw bɛ kula te gua̱a̱m riŋ na pɛth ba kɛ wä go̱o̱r tɔŋ. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn daanɛ ci dɔlɔr kɛc kɛ kɛc ɛ di̱i̱t ina. Min dɔ̱diɛn, ci jäpɛ cɛ kual kɛ ɣɔ̱k pan kä jɛ, pan kɛ wäär kä Waandiŋ, ci kɛn gar kɛɛl wä jök tëë ji̱nä, kɛ ɣöö liipɛ kɛ ɣöö ya ŋa̱c la kɛn ɣɔ̱k bänɛ kual. And then mi cikɛ ben a ɣa̱th ɣa̱th kɛ wäär ya gar kɛɛl bär, bär mi gɔaa, kä cɛ tɛɛth, ca yo tha̱a̱ŋ yɛn yo puɔ̱t kä cɛ yo li̱w ɛn gua̱a̱m ɛ gat ɛmɔ ci macdɛ duɔth. Cuɛ cärɛ mɛ a thur ɛ thiɛ bieyni kualɛ kui̱ny mi bäkɛ kä jäpɛ thiɛ bieyni kiɛ ruɛc kɛ nikɛ jɛn ɛ kuɛk kulɛ ka̱n kulɛ thiec ɛ nin kä juaandi ɛŋ ɛ ɣöö raan tërɛ mi thilɛ bieyni. Kui̱ yɛn la ruɛc ni jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p bekɛ ni rɛy jäpɛ a thil bieyni go̱o̱rɛ wä bia loc ɛ ruac ɛmɔ. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö raan min tëë piny ɛ nin thilɛ bieyni kä cia dɔny kɛ cio̱o̱k. Ruac ɛmɔ jiääk ɛ ca ram mi ci li̱w ɛ dɔny kɛ cio̱o̱k ɛ yäŋ raan jäpɛ. A cäŋ raan ŋuk ɛ bä a yäŋ a dɔ̱c jiök bä ca ya dɔany kɛ kɛ cio̱o̱k mi cɛ li̱w. La ja pal kɛ nɔnɔ gɔaa ba ji̱ luɔth ba jɛ luɔth kɛ ɣöö jɛn cɛ li̱w. Ɛn jɛ ɛn jiäkä cuarɛ jɛ nyɔk kɛ ɣöö bia ram mi ci li̱w bia ruɛc kä bia dɔany kɛ ciök. Jiäkä cuarɛ jɛ lɛt. Nɔmɔ jiäkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thurä mi jiäk. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛ ruac ɛn dee lar yɛ yɛn ji̱ Waandiɛn. Gɔaa ɣöö cia jäpɛ dun cia kɛ näk kɛ ɣöö lɛ kɛn ɣɔ̱kun mɛn kual kɛ wäär nɔmɔ ɣɔ̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Ɛn ɣöö bia kɛ thuk kɛ näk na̱k kɛ bɛ thiɛ kɛɛl kɛ ɣöö ram lɛ ka jiök bikɛ ɣɔ̱kun mɛn kual kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdun ɛ yɔ̱ŋ bia kɛ tɛŋ kɛ jäpɛ ni diaal. Duni ɣöö cuarɛ ka ruɛc jɛ mi cia kɛ näk. Lapɛ ka palɛ bieyni ti tiani kɛ ɣöö jɛn bia kɛ kulɛ thur. Kä cuarɛ ka dɔanyɛ kɛ ciökun. Nɔmɔ jɛn in dee lar yɛ. Amä dɔ̱diɛn dhɔl Ethiopia, tin gaat Nuäri te gɔ̱r kä university wec mi guiɛ kuɛy a wec Tigray ni walɛ ŋu. Cikɛ bo̱o̱k kɛ dholi Tigray ni. Kɛ bo̱o̱k mi di̱i̱t dhɔl kɔn kɛ bo̱o̱k mi jiɛk ci kɛn dhɔl Tigray ni bo̱o̱k kɛ bo̱o̱k mi jiɛk. Kä ca kɛ joc. Kualɛ kui̱c mi tɛɛr kɛnɛ. Gaat kɔn ci ka ti la ciaŋ kɛ jiäk diɛw ci dɛp kɛ nikɛ. Kɛ gat Nuäri cɛ ko̱r ɛ tɛɛr ɛ lɔrä. Cuarɛ kɛ bɛl. Cä nɛn tëë nɛy ti bɛl kɛ i̱ ŋut tɛɛr yɛn ko̱rä. Nuäär cɛ ko̱rä tɛɛr ɛ lɔrä. Ca kɛ dɛp. Thiecɛ ni min tɛɛr kɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ruac ti nɛɛn ɛ ci ɛ bɛl. Mi ci gat Nuäärä ko̱r tok. Ŋäcɛ jɛ nɔmɔ ti cuɔ̱ŋ thi̱n kɔn ɛ ja thiec ɛ nuäär mi ci nuäär nɛn nyieenyɛ kɛn raan kɔn ja thiec ɛ nuäär cɛ baŋ ɛ tɛɛrɛ. Yɛn ɛ kui̱ nuääri gɔaa cuarɛ a rɔa yuɔrɛ kɛ wä bi nuäär bɛl mi ciɛ guic ŋakɛ kɛn ɛ juɔ̱r ŋäcni ti cuɔ̱ŋ nuääri ci kɛn a dhɛ dɛp. Cuanɛ rɔɔdan yɛr, cuanɛ rɔɔdan yɛr bi kɔn rɔɔdan a lat jɔ̱ɔ̱r thiaakit. Ɛŋuc lat kɔn rɔɔdan jɔ̱ɔ̱r raan cäŋ ti̱i̱ kɛ ta̱a̱ mi ci rɔɔdu a lat jɔ̱ɔ̱r. Ya jama yɛn ɛ ti tɔ̱ɔ̱n ti la cua wa bä i̱ kɛ ɣöö denɛ wuni cua rɔɔdu naŋ nhial kɛ ɣöö ba bi nuɔ̱ɔ̱r jiääk i̱ kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ guic i̱ tëëk mi lat i̱. Min cikɛ bo̱o̱kɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dhol nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn baŋ a tɛɛr. Ɛni mi kini kɔn ram mi nuɔ̱ɔ̱r mi ci ŋuani kɔn la rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Thil nuɔ̱ɔ̱r mi la baŋ a tɛɛr. Kɔn a guɛcɛ ni mi naan in ci kɛn a tɛɛr. Cɛ tëë ni ruacɛ ɣöö mi nyiee in ku yi ti kirin diaal ɛ ben. Kä cäŋ bä kɛn ti kirin diaal kä dɛp kɛn kɛ ma dee kɛ bo̱o̱kɛ. Dee kɛ bo̱o̱kɛ kɛ dɛp kɛn kɛ. Cuanɛ a dual nɛ lɔrä kä cuanɛ naath ɛ bɛl nɛ. Raan kɛɛliw ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ ti diri gak diri cuɔ̱ɔ̱ŋ diri ɛ lat. Kɔnɔ diɛw ɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cakɛ cieŋ jiäk. Ɛ yäŋ bo̱o̱kɛ kɛ na mi luäŋ kɛnɛ bo̱o̱kɛ naan. Derɛ gɔaa dee kɛ bo̱o̱kɛ na thilɛ riɛŋ mi te thi̱n. Amä dɔ̱diɛn wun mi cɔal i̱ Gorgori. Däman a yɛn däman thuk Kiɛɛr cɛ dhol a wi̱i̱l cɛ jɛ näk dhol mi tɔt mi dhol duël gɔrä. Cɛ näk kɛ ɣöö jɛn i̱ ŋucɛ rɛɛt kɛ jɔk dhɔaar ɛmɔ. Ji̱ a wi̱i̱l ɛ tɔ̱ cikɛ gɔw ɣöö dee kɛn rɛɛt kɛ kun nath kɛ ɣöö kɛn la kɛn mɛn ɛ liŋ ni na kä gua̱a̱m ɛ cɛ ŋuɔk ci na rɛɛt thi̱n. Cɛ ku wä barɛ jɛ cua dhol mi tɔt cua yo̱ bar mi bä duel gɔrä cua cu näk. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛ däman thuk Kiɛɛr thil ram mi bi ɛ thiec. Kä ji̱ a wi̱i̱l ɛ tɔ̱ bä cɛ te mi ca lo̱k kä kɛ kɛ ɣöö mëë ci nyaadiɛn da̱k kä kɛ ala duut cɛ a ji̱ a wi̱i̱l diaal ca kɛ cu nyiir mɛn gaat ti tiani bä. A cäŋ raan a wi̱i̱l yäŋ lɛl ɛ li̱w ci kɛn lɛ car. Ɛ ɣöö kuëën la däkɛ ci ji̱ gɔal Kiɛɛr ɛ yo̱ kui̱c. Ɛn ɣöö ci a duut pay da̱kɔ la däkɛ kä kuën wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n däk kuën kɛ. Ɛn ci a wi̱i̱l ci ji̱ a wi̱i̱l lɛl ɛ tekɛ riɛk kɛ wä wa i̱ cikɛ da̱k ka duut dɔ̱ŋ di ji̱ a wi̱i̱l kulɛ thuk ɛ näk. Cia bol mäl yɛn cia ciekdɛ woc. Cia kuakɛ diaal riɛw ŋot ɛ näk yɛn ciɛ mani gaar yɛn ji̱ gɔal Kiɛɛr ruacɛ lɛl i̱ gaar. Ɛŋu mi tuɔɔk kä yɛ? Yalɛ ji̱ a wi̱i̱l ɛ pälikä. Mi dee raan duŋ nyaadun dee ɣɔw däk inɔɔrɔ mɔ nyaadun ma mëë ca kɔn ruet ɛ Ethiopia ni ŋu cia nyieny ɛ Ethiopia ni. Mi ka̱n mi liŋ tëë buɔ̱ny mi ca näk. Kä mëë raan kɔn ruet Ethiopia ni. Duŋ ji̱ a wi̱i̱l ɛmɔ bia nɛɛni piny kɛ ji̱ a wi̱i̱l kɛn kɛ Malual Giɛɛr Nyaŋni. Mi wä wä kɛc gua̱a̱ bia wä thi̱n yɛn go̱o̱k rial bia nɛɛni kɛ waŋdun yɛn ji̱ yɛn tuc. Ciaŋ cieŋ yɛn ji̱ a wi̱i̱l ɔ bia thony inɛ bia thony mi cia ŋäc. Kɛ ji̱ a wi̱i̱l ɔ tɔ̱ kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛn ɛ tëë kɔn tëë la tɛɛr ko̱r ɛ gɔaa bä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ cia dhol mi tɔt cia dee bɛ nak baŋ. I̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ bɛ rëët kɛ jɔk dhɔaar go̱rgo̱r, jɔk dhɔaar go̱rgo̱r te ŋuthi. Ɛŋu te thi̱n ɛmɛ gaŋ ɛ thi̱n ɛ? Mi dee gaŋ jɔk dhɔaar go̱rgo̱r ɛ lɛ ŋu? Mɛ nak ɛ nak ɛ jɛ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca dhol mi tɔt ca jɛ näk. Kä jiäk ɛlɔ̱ŋ dhol a wi̱i̱l. Kä näk a go̱rgo̱ri. Däman a yɛn, däman thuk kiɛ nɛr a dut. Ɛn jɛ ɛn. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn, Ŋuɛn Miny Tuiil. Doctor Ŋuɛn Miny Tuiil, a la garɛ la waŋ naath. Doctor Ŋuɛn min waŋ naath cɛ la ca nyɔk a lu jɔk a Kiir. Kɛ ɣöö ca wä ji̱ ben tiɛɛw tɛmɛ näk kɛn naath, ci kɛn a näk wi̱c cual i̱ a Bi̱em Nhɔm ni kä rɛɛw. Ci kɛn a wä nyɔk a näk kä wi̱c cual i̱ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn a wä nyɔk a näk kä Gok, kä ŋa̱t, kä Warap. Ca kuäär wä näk kä ca kuäär näk kui̱c ɛmɛ. Kä thilɛ mi lɛɛl kɛ Riek Bim Tɔp. Cɛ kɛ no̱o̱ŋ. Cɛ Bul cɛ kɛ no̱o̱ŋ dee kɛ bä waŋ. Ɛn täämɛ Bul tëë kɔn dee ci kuäär ɛmɛ näk kä a Bi̱em Nhɔm. Kɛnɛ ti ci kuäär wä näk ti kä Warap dee kɛ no̱o̱ŋ dee kɛ bä waŋ. Kɛ waŋ ɛ la waŋ näk kɛn nɛ da̱rɛ dee kɛn kɔn wä näk kä Ruwɛŋ. Ɛ wanɛ mɔ ca guic ɛ ɣöö ci Riek Bim Tɔp. Cä nɔmɔ cä yɛ nhɔk. Ɛ 13 years old, yeah. Ci Riɛk Biem Tɔp cä yɛ luäŋ cä yɛ nhɔk ɛn ɣöö dee nɛ tɔ nööŋ dee kä na ŋäc kɛn ɛ kɔa näk ni nɛ kiɛn. Ɛn wanɛ mɔ ci Riɛk Biem cɛ wä nööŋ kä mëë kɔn kɛ näk ni na. Ɛn jɛ ɛn ruac ɛmɔ ca lo̱k kä Riɛk Biem kä ci ja̱a̱ŋ yɛn ɛmɛ lɛ kä na lɛt ɛ ɣöö ba ci wä wuɔc ɛ ram ɛmɛ lä jiök kɛ ŋäc kɛn ɛ kumɛ diɛn. Bikɛ cu wä wuɔcɛ ram ɛmɛ, wuɔcɛ ram ɛmɛ, wuɔcɛ ram ɛmɛ. Mi tëëkɛ duer mi ci kɛn ɛ dui̱r. I̱ ba cua wuɔc kɛ ni na kɛ ɣöö ca ja̱ŋ guiir. Kɛ ɣöö wecɛ wä ja̱a̱ni. Yani mi ca nuäär näk thilɛ mi ba lɛl, ba to̱k dɔl, bi na raw, bi na raw. Mi ca ja̱ŋ näk, bi na ŋɛɛny, ba wä wuɔcɛ ŋak ɛmɔ, wuɔcɛ ŋak ɛmɔ, wuɔcɛ ŋak ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ ja̱ŋ näk. Nɔmɔ jɛn dee lɛr kä South Sudan. Ca wec ji̱ dhuaar cuali Dɛŋka ni kärɔɔdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn wuɔc kɛ Riɛk Bim i̱ kɛ ɣöö ken i̱ bul wä näk. Kɛ ɣöö ken i̱ bul wä näk. Ɛ jɛn naan ɛ guiy yɛn ɛ Riɛk Bim cɛ Bentiu ja kɔc, cɛ ja kɔc, cɛ ja thil rual ëëdan ko̱ri dee kɔn kɛ lia̱a̱ näk naath rɔɔdiɛn. Kɛ ta̱a̱ ëëdan ëë cɛ wec da̱k kɛ da̱k ëë di̱t cɛ ben ja kɔc ɛ määth. Nɛy diaal guilɛ kɛ cɛ jal wi̱i̱ni diaal thilɛ wec mi ken i̱ guil. And then cɛ wec a liŋ ji̱ kärɔ̱ ji̱ Bentiu mëëdan ci kärɔ̱ nhɔk, cɛ ŋua̱a̱ŋ ci kärɔ̱ nhɔk, cɔl kärɔ̱ ni ji̱ Bentiu. Ani cɛ kɛ luɔc maarä, cɛ kɛ luɔc maarä, cɛ kɛ ja̱a̱nɛ ti bi cäŋ ɛ gɔaa, cɛ kɛ nyɔk nyuɔ̱th ɣöö yɛn, kɛ yɛn ji̱ dhɔaar kɛɛl. Ani ci ta̱a̱ ɛ dan inaarä nyiir kɛ jɛ cɛ wä mi jiɛɛnɛ, cɛ wä mi jiɛɛnɛ. Wekɛ mi lät ɛ ŋɔaani ti gɔw rɛy wec. Ca lo̱k ɛ ruac ɛmɔ. Ca wä ram ɛ lɛ naath ɛ waaŋ, ɛ jɛn ba luɔ̱ni jɛ jɔk. Ku wä bɛ nɛy ti cuali bul tëë kɔn tëë ci nɛy ti näk bɛ kɛ ben wä waaŋ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kui̱c ɛmɔ, yɛn bul, ŋäc yɛn ɛ ɣöö gat ɛ na nööŋ jɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy tëë kɔn tëë ci na näk bɛ kɛ ben wä go̱r, ba kɛ ben wä waaŋ. Kɛ ɣöö jɛn la waaŋ ɛna. Thurɛ ni wäŋä dɛ na thiakä nɛn kɛn diaal wä. Thil mi dee yɛn lɛ diw thi̱n. Yɛn ɛ kɔn tëë cek riɛk bia rɔ̱ndun ti̱i̱t. Ni mɔ yɛn ɛ ŋa̱c ɛ cɔw wä Bentiu, ɛ ram mɔ macdɛ rialikä bi ja̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱p, jäli rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ ja̱ lo̱. Cu rɔɔdu thiëëk ɛ geedɛ. Cu rɔɔdu thiëëk ɛ geedɛ. Kä cu wä gua̱a̱m rɛ dam Athiriɛ thi̱n. Cu wä gua̱a̱m rɛ dam Athiriɛ thi̱n. Kɛ wä lɛ kɛn dam Athiriɛ kɔk ba yɛ wä käp. Jɛn käp ëë kɔn käp nath Gatluak ma jiökni. Cu wä kɛ gua̱a̱m rɛ dam Athiriɛ thi̱n. Wer kɛ gua̱a̱th ɛ ŋäc mɔ. Jäli kɛ ja̱ lo̱, cu rɔ thiëëk kɛ dam Athiriɛ. Bɛ kɛn yɔk ɛ thop, bi dam Athiriɛ bɛ yɛ wä raan wä käp, bɛ nöŋ kɛ. Jɛn käp ëë kɔn käp gaat ti bi kɛn kɛ bɛ näk. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mi ciɛ ŋa̱c yi ŋuɛn kɛ wä wi̱c, ti̱ny rɔɔdu jɔk. Jäli kɛ jälku. Cu rɔɔdu lät kä kumɛdɛ. Bɛ ji̱ nɛ ja̱ na̱kɛ, bɛ ji̱ thup, bɛ ji̱ ja̱ ka̱pkɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn ti tekɛ ti diaal ca la̱t kä ca Riɛk Bim woc tiɛɛt ɛn rɔɔdun yɛn diaal. Ɛn täämɛ bɛ yɛ wä ja̱ ka̱pkɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ruac ɛmɔ, a jɛn dee la̱th kä tension dun ɛ ɣöö ɛn täämɛ ŋuɛn. Cɛ bä kɛ gɔy. Cɛ bä kɛ gɔy. Bɛ kɛ ɣöö, bɛ ti jiäk bɛ kɛ bä la̱t. Bɛ kɛ ɣöö Bentiu bɛ bɔr nyɔk ɛ dak. Bentiu ɛ ci rɔɔdɛ pal piny. Ɛ ci rɔ thiɛr riɛk. Ɛ ji̱ kɛ cɛ rɔ mi dee kɛ lɛ go̱r ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛ lät ikä. Kiɛ dee raan wi̱cdɛ car ŋu bɛ lɛl ɔ. Täämɛ bɛ nyɔk loc rɔl kä bɛ wä nyɔk mi jiɛ yɛ cuɔ̱ŋ. Kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ Bentiu palɛ waŋdun piny, liɛpɛ jɛ määth, kä mi wä yɛn ɛ wä nɛn ɛ danger, ɛ raan rɔɔdɛ woc, ɛ raan wä gua̱a̱rdädiɛn. Ɛn jɛ ɛn. Cäŋ ni ɛn Jubɛ bä dee yɛn wä thi̱n, dee yɛn lɛ wä tekä Jubɛ, dee yɛn ɛ ba̱ny ɛ wec. Ɛn jɛ ɛn. Mɛn ɛ diɛn, yɛn ji̱ IO, yɛn ji̱ IO, kua rɔɔdun tiit bä. Ɛn täämɛ, mi cɛ wä, bɛ yɛ wä dɔp, bɛ yɛ wä dɔp. Pa̱nykun bɛ yɛ wä dɔp yɛn ji̱ IO, rial ni mackun kä. Mi tëë mac mi cɛ kɛ, mi ci jiääk thi̱n la̱tdɛ jɛ. Kä mi tëë kɛ ta̱a̱ mi ci rɔɔdɛ lo̱ rial jɛ kä. Mi tëë mi te diw rial jɛ kä ɛn täämɛ kamɛ kɛn ja bä bok pat ɛ walɛ ni kiɛ run ja pat bokni. Rial nyinkun kä ɛn täämɛ kɛn yɛn ni wä tuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r. Mi ci Riɛk Ga̱a̱c ɛ la̱t kä Köpɛ, ɛ jɛn bɛ wä la̱t ɔ. Mëë ya la̱t ɛ Kɔaŋ Col dhɔr Ji̱käny, ɛ jɛn bɛ wä la̱t. Mëë ken Riɛk Bim ɛ la̱t, bɛ wä la̱t ɛn täämɛ. Ciɛ yɛn ji̱ IO gaat gua̱a̱r la̱t ni jɛ yɛ thil kac. Rial rɔɔdun kä. Ku yɛn täämɛ, Bentiu ɛn täämɛ, cia kɛ bi ciɛŋ gua̱th ciɛŋ yɛn kɛ bia kɛ ciɛŋ ko̱r. Bia kɛ ciɛŋ ko̱r, kiɛ bia kɛ ciɛŋ ala wä kɛ yɛn ɛɛkɛ. Kiɛ bia kɛ ciɛŋ ala wä joc yɛn jɛ. Kiɛ bɛ yɛ joc thi̱n. Kɛn tin bi ŋuɛn kɛ wä la̱t. Ɣöö ŋuɛn, ŋäc yɛn ŋuɛn agɔaa. Ciɛ mi dee lɛ cam ni jɛ lɛr yɛ yɛn nɛy ni ji̱ yal ji̱ Bentiu. Ku jɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ run wäär rɛw. Ruecɛ. An täämɛ min bä la̱r yɛ gaat gua̱a̱r rial ni rɔɔdun kä. Yɛn ji̱ IO tin kɔn tin cärɛ mi cia rɔ pal piny. kɛ wut mi cuali Riek Bim kɛɛl täämɛ ciar bä wä pal piny kɛ Ŋuɛn Miny Tuil. Dho̱l raan ca lɛ Mɛn Miny Tuil. Mɛn Miny Tuil ɛ cätdɛ mi guic yɛnɛ ko Mɛn Miny Tuil näk la näk ɛn a dum ni mëëdan ca thiec cɛ thiec ji̱ bɛ ji̱ jiök ji̱n ŋa ɣän mɛn i̱ ciɛ jiök ji̱n mɛɛt bɛ ji̱ näk. Ca ciö ca lɛr ɛ ji̱n mɛɛt mi ciɛ jiök i̱ ji̱n mɛɛt bɛ ji̱ näk. Gɔaa ni jiök i̱ kol na thiec jɛ ji̱n ŋi̱ ji̱ mɛɛt bɛ wä i̱ bi wä i̱ kuɛɛyɛ bɛ ji̱ päl mi ci wä ŋa̱c ɛ mɛɛt i̱ ji̱n bɛ ji̱ näk. Ɛ Mɛn Miny Tuil nɔmɔ. Ɛ cal jɛn cal garɛ naan ɛ nɛɛk nath. Däman pa̱ny ɛ Ŋuɛn Miny Tuil kɛ Mɛn Miny Tuil mi ji̱n ka jɛ wä thiec bul. Ba wä la̱r ji̱ ɣöö Mɛn Miny Tuil la näk ɛ na dumni. Mi ciɛ cɛ ji̱ ben päth kɛ wä la tëë kam dumni bɛ ji̱ ben thiec ɣöö ŋäc ji̱ Mɛn Miny Tuil bi jɛ jiök kuɛɛyɛ bɛ ji̱ jiök wer. Mi ci rɔ yi̱l ŋa̱c i̱ ji̱n Mɛn Miny Tuil bɛ ji̱ cu näk ŋuam kɛ bi jɛ wä la̱r. Ɛ jɛn cal garɛ naanɔ kɛ näk nath. Kɛ kui̱ ɛmɔ yɛn ji̱ ben ti ɛ täämɛ ci wecdun rɔ nyɔk jiɛ cuɔ̱ŋ. Ca rɔ nyɔk ni kɛ jiɛ cuɔ̱ŋ. Cia guic mɛ wi̱i̱ wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ wi̱i̱ wut i̱ cɔal i̱ Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ. Wi̱i̱ naan nɛn yɛn kä Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ. Ɛ ɣöö ci wut mi cɔal Riek Bim ben, cɛ wec ben cieny, cɛ wec rialikä, cɛ wec jakä wec mi gɔaa, wec nɛɛni diaal. Cɛ Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ ni tëë kɔn i̱ ca ma̱a̱c ni tëë dee ɣɔw cɛ kɛ woc, cɛ nɛy ti gɔw cɛ kɛ nööŋ, ca jɛ nhɔk. A jɛn ɛ guic yɛn ɛ pɛn ni mer Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ. Kɛ run bia nɛn ba luɔc gua̱a̱dɛ. Kɛ cɛ ku thuŋ kɛ lɛm ni pan cä liŋ ɣöö ca jiök ba i̱ luɔc gua̱a̱du. Kä Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ di̱t ni jɛn ɛ ŋa̱t i̱ di̱t ni jɛn kä Ŋuɛn. Kä lɛl wi̱cdɛ lɔ̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱r ruɛy ɛ Ŋuɛn. Gaat ciaam ɛ liŋ ni wal i̱ tëë ram mi tɔɔt mi ŋul wi̱i̱ ram mi di̱i̱t ruɛy. Ni mëë ku kɔn a yɛ yɛn ɛ tiani kɔ kɛ dɔ̱ŋ kui̱ yɛn luɔtdɛ. Kɔn ɛ di̱t diaal tëë ram mi di̱i̱t mi ci mi di̱i̱t ni jɛn mi lɛ wi̱i̱ wa ŋuɔ̱ɔ̱l kɛ ruɛy ɛ ram min. Ɛ kui̱ni jɛ. Kiɛ kuän ɛmɛ ci pay tuɔɔk ɛ ŋuɔ̱ɔ̱l ɛ wi̱i̱ na ruɛy kɛ kui̱ kuan kɛ ɣöö ram ɛ te kuän ɛ jɛn mi wi̱i̱ na ŋuɔ̱ɔ̱l ruɛy ca ciɛny muc. Ɛn ca ciɛny ɛ te ram ɛ te wi̱i̱dɛ ram ɛ te kɛ kuän ɛ jɛn mi wi̱i̱ na ŋuɔ̱ɔ̱l ruɛy. Cɛ la ram mi di̱i̱t kɛ di̱t di̱i̱t ni la wa bi ram mi di̱i̱t bɛ ci jäk kɛ jäk kɛ tet. Ani ɛlɛ mi ram mi tekɛ yio̱w dɔ̱ŋ jɛn bi wi̱i̱ na kulɛ ŋuɔ̱ɔ̱r ruɛy ɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ ca jɛ ram mi di̱i̱t. Bar ni kɔn bɔr ni ca la̱t Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ ɛn i̱ jakä nɛn bar tin jiäk tin kɔn. Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ cɛ jɔɔc ɣöö ci wut. Tɛth kɛ lɔcdɛ gaar thil ram mi tɛth kɛ lɔcdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ yɛrɛ kɛ Ta̱a̱ Ker Riɛk Dɔŋ. Jɛn first person mi tɛth kɛ lɔcdɛ la a cɛ wi̱i̱ a bɛ wi̱i̱. Tëëkɛ general mi dee wi̱i̱, general i̱ wi̱i̱ kɛ ɣöö a raan kuany. Kä cak a general, cak a general i̱ ti kuac kɛ ti kɔn kɛ general i̱ puc. Ciɛ jɛn ɛ jiɔ yɛ general i̱ ɛ ner nu. Jiɔ yɛ general ɛmɔ jɛn ɛ ner. Ciɛ mi ba, ciɛ mi cuɔ̱ŋ mi ŋa̱c kɛ luɔt ɛ ner, ciɛ mi raan ɛ ner kɛ ŋa̱t i̱ ŋu, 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 ŋu. Bäs ner kɔn la ner ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ general mi dee wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ɛn raan i̱ ci kɛ ɣöö ya raan kuany. Kɛ kui̱c ɛmɔ, message ɛmɔ wek kä ji̱ Bentiu. Yɛn wi̱c ji̱ Bentiu. Kua mɛr guic kɛ wec ɛ wecdun, kua jɛ guic ca yɛ luɔ̱ny ŋuɛn, bia ku guic ta̱a̱dɛ. Ta̱a̱dɛ, bia ku diɛl guic ni yɛn kärɔɔdun. Ni wänɛ nɛ yia jiök nɛ yɛn ji̱ Bentiu ŋu cia te cia ko̱r tɛɛrɔ päl yɛn a ko̱r. Yɛn ji̱ a i̱ ɣöö tɔ ŋu cia ko̱r tɛɛrɔ. Yɛn dee yɛn biɛt inɔnɔ. A gaari gua̱a̱r cua ci nɛ yɛ gul bel baŋ ci min bi yɛ kuc a nyi tɛɛr yɛn ko̱r ben. Bel nɛɛni yɛ baŋ. Ɛn täämɛ ko̱r bia tɛɛr ɛ cäŋ ni kɔn ci nɛ bi riet. Mi nɛ lɛ pa̱a̱r yɛ. Ci min cuali waŋ na cɛ ben, waŋ raan cɛ ben mi thil ruac mi di̱i̱t. Ɛn jɛ ɛn a kui̱c ɛmɔ lath yɛ kä tɛn cɛ dun. Kɛ ɣöö bia bi wi̱dun bɛ te cuŋä, bi wi̱dun bɛ te cuŋä. Amärɛ diɛn wec mi cɔal i̱ Warap. Wec mi cɔal i̱ Warap ala lueek kun nhial waŋ kɛ thi̱n. Kɛ Warap la lueek kun nhial waŋ kɛ thi̱n. Ji̱ Warap ci kɛn lueek kuthni ti ŋuan ti cuɔp kɛ diɔ̱k kä waŋ ɛ tɛmɛ. Luaak Kuɔth nhiam waŋ ɛ Salva Mathok. Salva Mathok. Ɛ la General Salva Mathok ɛ ci bɛ li̱w. Luaak Kuɔth diɛn jua bɛ nyɔk waŋ ka̱n ɛ gar kɛɛl ɛ ni. Luaak Kuɔth diɔ̱ɔ̱k diɛn ɛ tɛmɛ ca bɛ waŋ ɛ gar kɛɛl mi jɛn i̱ ciekdɛ wä i̱ ciekdɛ cɛ jääny. Ci ciekdɛ jääny pan ŋäcɛ. Kä cɛ rɔ wä nyɔk ɛ jääny ɛ walɛ. Cu jiɛn ɛn ɛ luaak Kuɔth wä cua̱k liɛŋɛ wut Bar Gɛdhɛl. Wut ja̱a̱ni. Mi la yɛn kɔn ka guic dɔ̱ŋ kɛ naath ɔ wuni cikɛ naath. Ti lät kɛn kɛ cikɛ ti gɔw. Lueek kuthni kä Warap ɛ te ci kua̱r diɔ̱k. Lueek kuthni ya cua̱th. Ɛn luaak Kuɔth ɛmɛ kua cua̱th baaŋ in ci ciekdɛ wä jääny luaak Kuɔth. Bɛ dee dueeni ciekdɛ ci wä jiɛɛn ni jɛn cuɔ luaak Kuɔth wä cua̱th. Ɛ wut jäŋ ɛn ɔ. Kɔn lɔ mi guic kɛ buar ɔ tɔ. Nɔmɔ mi dee raan ɛ tok ciɛ tok ram mi kui̱ ŋɔak. Kɛn ɣöö ciekdu mi jɛ wä jääny luaak Kuɔth diri pen ni jɛ wä. Ciekdu mi cɛ wä jääny luaak Kuɔth diri pen ni jɛ wä diri jiökni jɛ ci loc luaak Kuɔth kɛ ɣöö ciekdu. Ɛ gatdu walɛ ŋutdu mi ciɛ guic ɣöö luaak Kuɔth ɛmɔ jiäk kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n thil mi nhɔk kä thi̱n kä la jɛ biɛ pen wä. Mi jiökni jɛ ji̱n ci bi loc luaak Kuɔth. Mi kulɛ wä cua̱th ni luaak Kuɔth kɛ jɛ ɛ bi jiɛɛn ɛ bi luaak Kuɔth ku wä cua̱th i̱ kɛ wä ci ciek dee jääny ken ɛ mal ben. Nɔmɔ ni ɛ ram ɛmɔ ku yɛn ɛ guic yɛn ɛ raan jɛn. Kui̱c ɛmɔ ca luaak Kuɔth nyɔk ɛ cuɛth cikɛ kua̱r lueek kuthni da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɛmɛ kä Warap kɛ ji̱ Warap cikɛ na dee ruacɛ nɛy ti cuɛth cua̱th ni lueek kuthni ciɛ yɛn ɛ guic nɛy ti tekɛ Kuoth nath manydu di̱i̱t. Kä ti thil Kuoth. Nath manydu di̱i̱t raan cuäth kɛn lueek kuthni. Ti kua̱r lueek kuthni da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɛmɛ la raan ɛ kɛc bɛ wä cua̱th ni luaak Kuɔth. Dee kɛ lɛl ikɛ nɛy tɔ. Dee kɛ nɛy ti dee na ruac kɛ nɛy ti dee wä nhiam nɛy ti la raan ɛ gak bɛ wä cua̱th ni luaak Kuɔth. Ŋu ci kɛn cuäth ni lueek kiɛn lueek ɣɔ̱k ti kɔ. Ji̱ Warap cikɛ nɛy ti com canɛ jɛ kun nɛɛni kä mi lät kɛnɛ kä lueek kuthni. Duundɛ bikɛ thuk wä lia̱a̱ bä. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kɔn Salva Mathok näk. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö Salva Mathok mëëdan mëë Kiir cu lac. Cuɔ bä wä ɛ tɛmɛ Kiir kɛ ɣöö kän ci nɛy lɛl ci nɛy a naŋ duel kɛ ɣöö kun nɛy lɛ wä nɛnɛ ɛ lät ɛ nyin wec tɛmɛ bi nɛy ɛ ku tit bi nɛy ɛ ku tit kɔn ciɛ mani. Mëë Kiir cu lac mëë na ruac duŋ Kiir ëëdan cɛ wä kɔn ɛ tɛmɛ nɛ ku tit kä cɛ luaak Kuɔth ku cua̱k. Cä jiök Salva Mathok, cä la̱r ɛn i̱ dɔ̱ŋ yɛn ɛ di la a liŋ. Cä jiök Salva Mathok ɛ cu lan ɛ la Kiir la cuun Kiir ji̱n bi cu lac ɛ ni̱n ti̱ti̱. Luaak Kuɔth ɛ ci cua̱th ɛ bi cu lac ɛ ni̱n ti̱ti̱. Cu lan ni cu Kiir la cu gat ŋuk kä dun ɛmɛ. Cu ku ni̱n ti̱ti̱ bi cu lac. Ce̱tkɛ mɔ kenɛ tekɛ ni̱n kenɛ dhämän tim cɛ cok la ɛ la thuɔ̱k ɛn Salva Mathok. Kui̱c ɛmɔ, duŋ lueek kuth ɛn ɛmɔ yɛn ji̱ Warap wun kä bɛ yɛ cuɔ̱ŋ. Bɛ wecdun däk ɛn ɛmɔ. Yes, yes, yes. Ya, Allah yafta alek, Doctor Wukuny ma ji̱n ma, ba duɔr nyiman moc kɛ pek. Dee jɛn thuɔ̱k. A jɛn kɔ ala cɔl foolish majority. Ko kɛn kɛ foolish ni la thuɔ̱k. Ni di wä cuɔ̱n ni luaak Kuɔth. La wa gak bi wä cuɔ̱n ni luaak Kuɔth. Dee na the puc kɛ foolish ni puc. Foolish ni a deal kidɛ. Foolish majority. Kɛ majority ni ti foolish ni. Ciɛ ni dee na ruac. Can kidɛ, liɛm ni ti di̱t ti a bi kɛn kɛ cämni. Kodi raan luaak Kuɔth ɛ waŋ i̱ ciɛk dee jääny jɔɔr. Yɛ, kɛ ciek mi cuŋ, ɛ ciek mi tëë di ciek mɔ. Ciek kɛ cuath kɛ luaak Kuɔth ɛ kui̱dɛ. Cɛ jɛn ɣöö foolish majority, puc kɛ majority ti foolish. Ni ɛn Bor kɛn kɛ na moc kɛ ruac mi gɔaa. Bor gari, nyɔk a jɛ kɛ lɛr kɛ. Yɛn Bor, Nyɔkɛ jɛ lɛr kɛ kɛn nɛɛkun ɛ tɔ̱ ɣöö yɛn min lɛ nɛ yɛ jiök yɛn foolish majority. Kɛn yɛn kua foolish majority in tuɔ̱k ɛ tɛmɛ. Mɛ lɛ nɛ yɛ. Kɛ ɣöö la rɔ Bor ruac ɛmɔ. Ciɛ la nɛy ti kɔ. Ruac ɛmɔ la rɔ Bor. Ɛ Bor ɛ tëë jiök kɛ yɛn foolish majority. Kɛ ɣöö kɛn ŋuan kɛ foolish ni kɛn diaal. Thilɛ ram mi com mi ŋäc ŋɔak rɛydiɛ. Kɛ ɣöö ni ɛn ti päl kɛn kɛ ciɛ ti dee päl da̱a̱ tɔ̱ ɛn a. Täämɛ lueek kun yiëë kua̱r diɔ̱k wi̱i̱diɛn. Thil luaak Kuɔth, thil wi̱i̱diɛn ya luaak Kuɔth waŋ thi̱n. Gɛr Warap. Jɛn dee kä guic a puc kɛ na kɛ nɛn a ruac. Kui̱c ɛmɔ, jɛn dan in canɛ nɛn ca luaak Kuɔth ca cuath. Ɛ wun mi cuali Kiir Mayardit. Mɛn dɔ̱diɛn, gan nyɛ Kiir piny liɛw. Ca nɛn ruacɛ gua̱a̱mɛ te thi̱n. Ɣän yɛ ɣän ci ɣän Nuäär ɛ tɛmɛ. Ɣän ci ɣän Nuäär ɛ tɛmɛ luɔ̱n nyɛ Kiir. Ɣän ci ɣän Nuäär ɛ tɛmɛ. Ci ɣän Nuäär. Gabila dɛ ɛ South Sudan. Gabila dɛ ɛ South Sudan. Ɣän ci ɣän Nuäär. Kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ dhuaar kɛɛl. Ala ɣöö gabila dan ɛ Kiir Mayardit. Ko ram ɛ pɛy bilu. Mɛ jam wä kɛ kuän. Ɛ jɛ la gabila du. Ayo, kualɛ mɛn ɛ ŋa ciɛ yɔal nyɛ Kiir mi thiɛ gaat di gaat. Ɛ Kiir piny liɛw ci nɛn ɛ gɔaa ka̱n ni mɛ nɛn ci kulɛ nɛn mëë ci rɔ moc kɛ biɛni di kɛɛdɛ kɛ ji̱n ɛ a lɛr mi di̱i̱t. Ɛ a lɛr mi di̱i̱t te bi̱i̱ bo̱o̱r naan kɛ a lɛr mi di̱i̱t te kɛn te biɛni bo̱o̱r. Cieŋ bi bäär mi gɔaa mi ŋäc ruac. Keni dap. A jɛ la riɛk du keni dap nyɛ Kiir piny liɛw. Kɛ rɔ ruacdu mi naan mi guɛcɛ jɛ bä. Duŋ cal kɛ ji̱n kɛ gaatku dee kɛ ŋɔak ŋa̱c kɛ cär mi ŋi̱c ŋɔak ɛlɔ. Ni kɛ ruacɛ cä nɛn kä bidio ci ruac thi̱n ji̱n nya piny liɛw. Ciek bäär ɛ gɔaa ŋäc ŋɔak. Mi ken dam ni jɛn thilɛ gat i̱ jɛ dap. Kualɛ kui̱ gat ɛ te ri cieŋ mi ŋuäänɛ kä ti̱ti̱ni. Ka dee kɛ cua ji̱ mi̱eth inɔnɔ gui̱i̱r raan kuän bä thɔk kä nɛn thil mi gɔaa mi laar ɛ gɛr ɣöö lat ni mi ba ŋuɔ̱k kuän thi̱n ɛ nɛy ti ka tɔ. Ɛn kɔn thilɛ kɔn gabila dan wanɛ mɛ. Kiir Mayardit jɛ la gabila ɔ jɛ la South Sudan ɔ. Jɛ kɔn rɔ cɔl i̱ gabila dan i̱ ɛ Kiir, dee gabila na wa Kiir Mayardit kä South Sudan yɛ kulɛ teti kä gabila du ji̱ ram mɔ jɛ kulɛ teti. Lo̱r gat kuɔth nyin mi̱eth du. Kä la dɔl i̱ biɛl ɛ guic bä, biɛl ɛ guic bä ciɛ thuɔ̱k la dɔl i̱ jɛ bä. Ku ji̱n la guur ni mi ba wä i̱ ci mi gɔaa lat. Ɛn i̱ min dɔ̱ŋ ni kuän wä jek thi̱n. Jɛn la lat i̱ ji̱ lo̱r gat kuɔth. Kä nuɔɔr kɛ nyiri la wä kä lo̱r gat kuɔth ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn kɛn pɛl kɛ kɛn. Nyiri di ŋɔɔn ɛn la wä lo̱r gat kuɔth ka naŋ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ män kɛn pɛl kɛ. Radiɛn ciek, ɛn ciek ŋak mi ŋa̱ckɛ bɛ wä ni kɛ lo̱r gat kuɔth kɛn gul mɛrɛ kɛ ti̱i̱rɛ gɔaa bia jiök cikɛ pɛl. Mi jiäk wut mi ruac kɛ ruac naan ci ciek dee pɛl. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ɛn i̱ wut. Kɔn wuni diaal ti mi jiäk yɛn wut mi lat guɔ̱ɔ̱yni ti thil luɔt ti ciek mi thil luɔt. Ɛn wut mi te cieŋ mi ŋäc ŋɔak ca tëë kɛɛw kɛɛw. Ku la ŋäc jɛ yɔ ba wä la duɔ̱ɔ̱r cieŋ. Tiɛ mi ba wä jiöŋ aŋ mi naan nɛmɛ ciɛ dee lɛl nɛ gua̱n nyiini. Ji̱ ruacɛ mɔ gua̱n nyiini mi naan ciɛ dee la̱r nɛnɛ. Ta̱a̱ mɔ cɛ rɔɔdɛ lot. Ba la̱r jɛ. Mi jiäk i̱ wut mi la̱t ti thil luɔt thilɛ cieŋ, ciek dee jɛ thil luɔt a ciɛ cieŋ mi com. Mi yɛn a ka yɛ mi rɛɛ tit ɛn i̱ wut i̱ yɛn a jiäk lat guɔ̱ɔ̱yni ti thil luɔt lueekɛ jɛ cɛ liŋ dee ŋut di tëë ni dhɔrɛ, tëë ni dhɔrɛ ruacɛ cuarɛ wee i̱ ti bee ben jiäk kɛ rɛy na. Cɔ ciek in com la ni jɛ la luth rɔɔd ni cɔ ciek in com la luth rɔɔd ni kä rɔɔd. Ku jɛn Tëëkɛ ti ciɛr mi te cieŋ kɛ ɣöö ciek ɛ ti ciɛr. Ciek ɛ ram kɛɛl ci kudu mi la ji̱ a jiök inɛ mɛ ŋak ca dee lɛl inɛ. Mi guic yɛn wut mi lat guäni kiɛ ciek mi lat guäni. Ci kɛ rɔ liŋ a dhɔrɔ. Dhɔrɔ mi ci ji̱ kɛ rɔ liŋ. Dɔ̱ŋ ɛ ciek wä lueek ɛ yɛ bɛ ŋɛɛny. Ba yu pal thi̱n. Yani mi ca pal thi̱n la ruacɛ kɛ wi̱cdɛ. Inɔ kä ciek bä mi ca wee lueek yɛ cɔwdɛ bä bɛ gaak. Ŋuɔ̱ŋ wut ɛ pal thi̱n. Mi pal kɛ rɔ pal thi̱n. Mi ca pal thi̱n, mi ca pal thi̱n. Ci mi mɔ pal thi̱n. Kalas. Thilɛ ram mi ba lɛ lueek bɛ ram ruac wi̱cdɛ. Mi guic yɛn wut mi lat ti thil luɔt ti guɛc kɛ ciek cɛ dee lat. Ti kä ciekdɛ. Kuanɛ wä ciɛŋ ni ciekdɛ, kuanɛ ciɛŋ ni ciekdɛ go̱o̱rɛ yɛ bia ɛ jek. Kiɛ ciek mi ci rɔɔdɛ luth mi te ta̱a̱dɛ diɛn, kuanɛ wä ciɛŋ ni cɔwdɛ go̱o̱rɛ yɛ bia jek bia wä guic. Jɛn ta̱a̱dɛ, jɛn tekɛ gan jɛ kiɛɛr na. Ko ciekdu ɛ advisor. Cɛ li advisor dam mi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi liŋ ni ciekdu. Ko gua̱a̱ cia wä ciendun kɛ wä tëë ti lɛ yɛn ŋa̱ lat. Advisor wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ciekdu. Ciek advisor wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ cɔwdɛ. Yɛn guic yɛn ni kä nyan naath yɔ̱ŋni kɔn. Tëëdi mi guic yɛn ni kä nyan naath yɔ̱ŋni guic yɛn ni ciek naath tëë cɔw. Cuarɛ nyan naath yɔ̱ŋ. Cɛ yɛ yaŋ ci dee put yaŋ ci na ŋɔŋ la dee bɛ yɔr yɔr kɛ jɔɔt ba a ku wä yaŋ ba wä lɔk rɛy wec. Jɛn ta̱a̱ nyan naath ni te kɔn guic yɛn ni ciek naath tëë dee tëë cɔw. Te ni jɛn kɛ mi cɔal i̱ gaŋguy, gaŋguy, gaŋguy ŋäni kä yɛn ilem. Yam ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa, gaŋguy. Gaŋguy ɛ wut mi la ben ni jɛn dhɔr ciek ɛmɔ, bɛ ben mi thi̱n, cɛ bi lɛ wä guic. Bɛ kuän mɛ jek thi̱n, an dhɔr ɛmɔ. Thilɛ mi kuɛ lat ɛlɔ̱ŋ thi̱n. La ben ni jɛn ba yɛ ci gua̱n ci gulendun ben. Ay, ba, ay, yo, malɛ, ba, mɔcɛ kɛ pi̱w. Bɛ nyuur ɛŋuan cäŋ mi ri̱i̱dɛ. Bɛ kuändɛ cam, ku cɛ bi lo̱ guic dho̱ri naath. Ɛn ciek ɛmɔ jɛn cualɛ di, cualɛ gaŋguy, ku ji̱n ci bi lo̱ guic kɛ nyi naath. Bɛ ji̱ cua, bi kuän cua jek kutdɛ. Jɛn cualɛ gaŋguy, ram mi kui̱ ciöt ɛmɔ. Mi wi̱i̱ yɛn ɛ nyan naath yɔ̱a̱n ɛ kɔn yɛn i̱ tëë ram mi lɛr ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ku ciek mi ci thil i̱ cɔwdɛ kɛn ci ɛ wun mi ci thil i̱ ciekdɛ mi liŋ tëë ram mi liŋ ɛ wi̱i̱ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Gaan nyɛ kiɛɛr piny liɛw. Nyɛ kiɛɛr cieŋ mi gɔaa mi cɛ ruacdɛ nɛɛni nɛ cieŋ mi te ruany mi ŋäc ŋɔak. Mi lueth ni ruaacni, mi lueth ni ruaacni ti gɔw. Ala ɣöö jɛn ni ɣän ci lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ lɔŋ ni kɛ tëë latdɛ. Duundɛ ni ɣöö jɛn kui̱ jɛ gaat cikɛ cal jɛn. Cikɛ cal jɛn kɛ gaat. Kualɛ kui̱ni gat Kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ mɛ ca näk kä ŋelɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee gaat cal puɔ̱nyɛ nyɛ kiɛ ram mi gɔaa. Kɛ ta̱a̱ cä guic ɛ ko̱n a la a guɛc ɛ rɛy ruaacnikɛ lakin gat Kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ kuɛɛcɛ diɛw jɛ cal gat Kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ. Kɛ wan yɛn kɛn gaat ba ŋɔ̱a̱ŋ lɛ kɛn a tuk ko̱ri ni ɛ ko̱ri dan ɛ wa thuk na kä ma la cuali pul dɛɛŋ ni ti tëë tuɔɔk lia̱a̱ kɛ bär tuɔɔk wa lɛn yɛn ni cuali ŋu ŋuän jiɛn jɔɔk jɛn ɛ thuk na lia̱a̱. Amäni ɛn gat Kuɔth ba ŋɔ̱a̱ŋ wa ɛn näk kä ŋel ɛ gua̱a̱ go̱o̱r bɛɛl kui̱c ɛmɔ rɛy bär. Cal kɛ cieŋ gua̱n lenikiɛn cikɛ ci nyɛ kiɛɛr piny liɛw te thi cuarɛ ya kueth ɛ ciɛŋdan ciɛŋdan ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Mëë cä guic ruacɛ ɛ cieŋ mi ŋäc ŋɔak. Duŋ wun di̱t kɔn thil mi di̱t luäŋ lel thi̱n. Cikɛ di̱t tekɛ dho̱rikiɛn thil mi di luäŋ. Mi lät kɛn nyin daarä walɛ nyin ŋukä thil mi di luäŋ thi̱n. Jɛ nyɛ kiɛ pil liaw cieŋ mi gɔaa. Thilɛ riɛk. Duundɛ ɣöö la palu ci Kuoth ɛ bi liŋ ɛ kui̱diɛn. Ɛ cäŋ mɛn ɛ ji̱n ca pal ɛlɔ̱ŋ i̱ cu ciek ɛ böt dee dan i̱ cu ɛ tekɛ gat. I̱ cɔal jɛ böt. Ɛ nya puɔ cɔal ɛ böt ɔ, ŋa cɔal ɛ böt ɔ. I̱ ci Kuoth luany lä liŋ i̱ ci böt dee dan tekɛ gat. Kä cua moc kɛ ku i̱ cɛ nyin ku da̱ŋ wan i̱ Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ku kä cam ɛ gɔaa rɛy gaan ku ni kɔn tin puɔ̱ny cɛ ni tɛ kɔn nyɛ kiɛ piny lɛw. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa lɔ. A mi dɔ̱diɛn Kiir mɛ jɛ luny jɔk ɔ cɛ wä luny jɔk ɔ wal kɛ kɛɛl ɛ ya wä kamɛ kä South Africa. Rɔmɔ nyin kɛ. Ɛmɛ ci ɣɔw bɛ riɛɛr ɔ bä mɛ te mɛ ca kɛ lial ti ca wä cɔw kɛ ci kɛ rɔ nyɔk ɛ lɛny ɛlɔ̱ŋ. Te mɛ ca wä mi thɔl kɛ ni tin kɔn la yian kɛ jɛ mɛ dan cɛ wä te gua̱a̱th. Mɛ cɛ wä South Africa. Kä ca wä ba mɔl ɛ gɛr. Ba thaŋ mal a woc, kä ba juɔl a woc, kä ba lat dɛ kɔk kɔc gual a cuɔ lo̱ny kɛ jɛ. Kä wa ti ŋuan alɔŋ ti wa ba lat go̱r kɛ ruɔn, ba kɛ lat kɛ ruɔn kɛɛliw. Ba jɛn ɛ kuɔl te la wä bɛ wä luny jɔk kɛ wä. Mi wa wä te ruɔn ba wec lɔ naŋ jɔɔdä. Kɔanä wä bä thaŋ kɛn wä wuɔc bä ŋuɛn min ti̱i̱l wä luɔc jɔk ti lɛ naath ɛ bul bä. Bä gari diaal tin ba luɔth tin bi la̱t rɔ la̱t bä Riɛk Macar wä luny kɛ Riɛk Macar bä mi wëë wä bä raar bä jiö duɔnh gua̱a̱mɛ bɛ lɔ te thi̱n mäni cä luny jɔk thil mi bɛ lɛl ca dee mɔ moc in gilɛp. Kɛ raan luaak Kuɔth mi di̱i̱t. Ani cä macakɛl yɛ ka gɔrɛ. Bä ŋuɛni wä luɔc thi̱n ram mi wä nyieth kä ben ti bɛ lɔ bul jɔkɔ. Ani bä ŋuni wä lath ani bä go̱r kɛnɛ diaal yɛ ga̱a̱c ɛ tɛmɛ tëëk cɛ gɔaa cɛ lɔw diaal cɛ kɛ juɔc dɔɔr. Ɛn ti diaal tɛmɛ gɔw kä kɔaŋ col cɛ ci mani cɛ kɛ riaw ani kui̱c ɛmɔ yɛ thil raan. Ɛ tɛmɛ bä ti kɔŋ kä wä rialikä. Ɛn jɛ ɛn bä kulɛ wä luny kä ilai kɛ ruɔn kɛɛliw. Ɛn jɛ ɛn ba juac cuɔ̱ŋ nɛ wä gɛr gua ciök de gɛr gɛr kɛ lɛpdɛ kɛ ɣöö lɛpdɛ bä jɛ ruac thɔl. Thilɛ mi arɛ thilɛ mi te thi̱n. Cu jɛ wä ruac kuɛɛn wä ya liŋ ba lɛpdɛ wä gɛr bä ba brain dɛ bä tëë ti ba wä gɛr thi̱n. Ɛn ruɔ̱n kamil cɛ luny raar duel wal. Ma maruf zatu ilaj bita shunu zai da zatu ma samitu gabla kida zatu. Wallahi lazim. Zatu. Alashan kida tɔtɔ. Kɛn ni kɔn in cɛ wa cok cikɛ rɔ bɛ nyɔk lɛny ɛlɔŋ ɔ tɛmɛ cɛ wa cɛ rɔ nyɔk mi. Ni cikɛ cuŋ. Wani wa teni kɛn thin nɔnɔ cɛ kulɛ wä kä bɛ kulɛ wa wek ɔ peth ca wä ɛ cɛ wä la muɔc kɛ jɛ kɛ duɔɔr mi ca yian lɛ dädɛ. Ti mi ca kä kamä kä South Africa. Mi cär kɛ duɔɔr nɛ mi la gam kɛ ŋɔani ka yian ciök ɛ dɛ nɛnɛ. Ŋa̱cɛ jɛ kɛ ɣän la̱rä duel wal. Tëëkɛ yal i̱ gɛthiri yɛ mi di̱i̱t yɔ thi̱n ba yian ciök ɛ duun nɛnɛ kalas ba connect ba connect. Dee connect bä mi thiaŋ nɛ dee lät kä jɛ. Ya dee rial kä dee cuɔt ŋa̱t ikä dee bɛ nyɔk kɛ lel nɛ dee. Dan thilɛ riɛk dee wa gɛɛr kɛn i̱ jɛ la tëë thok dee mi gɔaa mi la lɛp kɛn i̱ jɛ nɛ ba lɛ. Cu ba nyɔkni kɛ läth kä duɔ̱ɔ̱r ni ba nyɔkni yɛ gak kä thuɔ̱k. Bäs kɛɛri kɛn ɛ gua̱a̱m ɛ tekɛ thi̱n yɔ yɛ thia̱a̱ŋ ba bi nyɔkni jɛ kɛ. Lep inɛ ba kɛ la̱th ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ bi yɛ thia̱a̱ŋ ba cɛ thuɔ̱k ba nyɔkni jɛ diël. A thilɛ riɛk jɛn jäl kɛ jɛ, jɛn jäl kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛn. Kui̱c ɛ bɔ. Mi ci kɛn ɛ cɔl bä dee wä rial kɛn Kiir ɣöö lo̱k kɛn nyin kä. Mi ci kɛn ɛ cɔl a thɛ dee kɛ wä la̱t kɛn tin diaal ɛ kɔn ɛ bɛ gɔaa. Dee lɛt dee gɛr la ɣöö lɛt dee ci jiääk dee nöŋ lɛt gaar mi dee jiök ka̱pä kä gar kɛɛl kä ji̱ Warap dee lɛt dee min tɛm dee nyɔk ɛ. Ŋuɔk däär dee nyɔk ŋuɔk lɛ dee moc kɛ lɛt mi ji̱ di̱t. Ɛn jɛ dee co̱o̱r ɛ ŋuɔk dee moc ciök gaar kɛɛl mi cäät kɛ. Tɔmɔ derɛ gɔaa wut. Catheter. Catheter, yeah. Cɔalɛ catheter. Ya cɔl a thok jalam ni catheter. Cɔalɛ catheter. La cɔal yɛ catheter. Ɛ catheter. A jɛn. A jɛn na ni ca kam jɛ. La jäl kɛ jɛ. la guɛc kɛn ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ, la tiɛɛt kɛn jɛ yɔɔp cɛ thia̱a̱ŋ ba jiök beny di̱t ɛ ber gua̱a̱mɛ ba kɛ ben lɛl ba kɛ ben woc ba kɛ woc ba kɛ woc ba nyɔk gak ba thok dɛ gak. Ba loc lɛni kɛ. Thank you. Thank you, thank you. Ɛ jɛ ɛn. Lakin ci kɛn duŋ ŋuc kɛn ɛ yur kɔn dee dee wä rial kä. Wallahi dee lɛt dee dee wä nyɔk ŋuɔk dee rap dee kɛ nöŋ wut wa ram mi gɔaa ki̱t dee kɛ jiö nöŋ jɛ garɛ ku garɛ mi mi bär dhɛrɛ ɣɔk kɛ thɛl mi lotdɛ. Nöŋ jɛ dee bä lɛt dee dee cɔk kɛ bɛ kan dee kɛ kaŋ kiir. Yala. Dee ni mi dee yuɔth ɔŋ ɛ wut ɔɔk mi thil luɔt ba lɛl ŋu. Dee kiir bä wek ɛ lɛt kɛ dee gua cuɔɔni kɛ whatever. Dee rɛ gɔaa. Can ci dee. Jɛn ɛ ci naar wä ri̱t kä South Africa cɛ na gɛ ilaj la wa wan kɛ jɛ dɔktori lɛ wi̱diɛ dee yic. Kä mɛ dan. You go to work with lot. La South Africa. Ram ɛ tuɔk wä ba lɔc rɛɛ tëë kä South Africa. Ji̱ South Africa dɔktori ti di̱t. Mɛ riɛ wä go̱o̱rɛ nɔmɔ rɔ sɛɛcɛ mɔ. Lɔc mëë dan mëë tuɔk wä ba lɔc ran i̱ ba rɛɛt tuɔk yɛ kä South Africa. Tuɔk yɛ kä South Africa. Ji̱ South Africa kɛ dɔktori ti di̱t. Ma cikɛ wä gɛy kä wut ci mi thiak. Ko raan ɛ wa nyin kɛ diaal yikɛ jiääk thilɛ mi gɔaa wä te thi̱n. Lat diɛ lat. Car kidɛ, bɛ jɛ lɔ. Car kidɛ ya jama, ɛn mal tekɛ mal, ku Kuoth tekɛ kɛɛl kɔn, gua̱th in diaal in kɔn thi̱n. Thank you, yɛn nɛy diaal. Lɛy lual wɛ lät. Di ɣä bä luäk kɛ jɛn ilacdɛ. Mi cäŋ mi ci kɛn ɛ cɔɔl ɛ dee kɔn ɛ bä wä rialikä. Dee kɔn ɛ bä wä moc kɛ ilac. Dee kɔn ɛ wä lat. Ɛ? Ɛn banɛ tekɛ mal, thank you kɛ ta̱a̱ dun. Wee dan ci kɛ dämɛ rɛ dan ci dämaar ci yiëëd ɛ jiɛɛn, yɛn ɛ gui yɛn ɛ ci nyin kä cikɛ low down. Tɛmɛ banɛ luɔc kä nyin kɔn. Ya ba biakɛ. Banɛ ben ti news, banɛ ti bi lɔ dɔl, kɛ ti bi lo̱k, kɛ ti tëëdi. You all welcome. Yeah. Ɛ jɛ, lɔcnɛ kä nyin kɔn, news kɔn gɔw lɔ kɔn ka liŋ. Ɛ jɛ, la ba bia bi rɔw lɛ ben moc tok. Ko tok cɛ bɛc ɛ te, tok ca dɔl. Cäŋ jiäk ni wut cäŋ ɛn ciek de bi ni kɛn ni dhooi ram kɛ dhooi de. Wan nyini. Ɛ? Ji̱n diɛ. Kä duɔrɛ ɛn go̱o̱rɛ wä dee gaat. Ɛn go̱o̱rɛ wä kä nyin community te nɛ kɛ duɔl mi wä nɛ duɔl mi. Kä ɛn tɛmɛ go̱o̱rɛ wä bä gaat wä no̱o̱ŋ duɔr in di kä liɛp nɛ wa ɛn la liɛp kɛ nɛ tɛmɛ gaat di. Ɛ? Bi ciek cu kɛc. Kän wa kɛ yɔ kuän ca lath kä fridge yɔ, ca lath ɛ fridge, ɛn bi rɔ kulɔ moc. Ni ɛn ta̱a̱ ciaŋ wa tɛm ciɛ gäi tit. Wa, ɛŋu ciɛ maar, ɛŋu ciaŋ gäi rɛ rɛ. Ayo ka̱a̱c raar kɛ ki̱i̱dɛ. Yikɛ di ki̱i̱dɛ. Wa. Anyway, banɛ tekɛ mal. Bye bye. Thank you.